Nyankora nigo bono utoke mambia rero ime yekenyoro ya Itembu mogenda nsemo ibunge ya South Mugiranga ase county ya Kisii hase kerikeire buna ose obogima bwaye kire to obogima bwaye getaramanyikana wikira boniga omubiro nyagosira nigo utoka utabwati chingoma chinde chonsi hase keri amate yaye yasabire konyora hobwene bumwanchobo muri kito Dominic Onderi na ikira nase chinsemecho agotumanya senjere bwikirana omubere bw'omusacha omo aserieta Elias Thomas Nyakora nigotoka emeteime ime kenyoro kia Itembu mogenda eward ya Chitago borabu ebunge ya South Magrango county ya Kisii. Korengana ne amate amona bamenyi borogongoro iga. Nigo baichane ire gakoreke iga asebo igo bamubakire nyagosira koba omonto omuya. Twaboka bana mambi twanyara toko uchi uichi gokuru toko mnyokani gochaga twanyara no mwana momurora irega igo itire. Wana twakuminga ingo sorenta ngo ito mumuroyo morenta moterekaga wana tokorangiria serikali twarangiria na toichirega iga abantu tokenda gokuraga abantu basangekanirega tokoboria serikali eche tokonye gaki nande mbanto kia baba koreta ya iga ona gaki omwana oyo iga nakorira nge wikitina amorora lakini rero kona nyorango tebigu omwana otokirwo kwete nyamugonjoro twaminyakani twikiro twanyore no mwana Elias otomukure gaki gotokumeti serikali etiteto konye igo twakumiri amate nyagosira Elias yatomanyibune wiki etanigo nyagosira abaeresa igoro y'abantu bakare kokoserio obogima bwaye abono bataramanyikana goika bono ciarenganga saa moja na nusu ya maragoba omwana oyo kanyatwaragira akaminyaka kurugesia agasoa nyumba mwane chokoni agateba bante baje bamotebinga toka mbio omwana oyo akaminyokaga bakamwane twarenge no omwana one tongomategenda ngorangeri omugaka ori aje gocha omugaka oyo gocha okumubori Elias ninkinga n'abantu bakominyoki ngai barenge nye baje bante nga toka mbio omwana oyo akaminyoka bakanyumba mwane omwana oyo koruri tukeri jumapili ngaeta nkomorangeri Elias akanga goitaba abantu bari bayo kuminyoki kwa bamanyire akangira neringora na iguna koraki guna kwana nchinga bwatangacha paka buna bono igatwarangeri gungo muntu naro kwerete rocha twanya no mwana Elias gakia serikali tokonyo muntu itato mwana oyo omwana Elias bona andipotel mambia kabwakire omwana Elias nacha mwane otuko tokoragira iga oteba abantu bante ifungwa murango bakundishira bante itoka inche bona ndio mwana jaru agwo omyoka kabwindu yaneye omuripoteri bona ndu yanogontebia abamenyi borogongora abasabire serikali gotinye oborendi asayeiga ekera bono obutuki bwacha kigwe asenchira yabene no muna rero nachire komorora amaene igakwete nandi kuringana nse iga munaroro kaine igaretiro korora kabikwororo bona igintu twenge gusaba serikali mwaringe gwanja motokonye uchunguzi esaine tumanyenga nzangapi tokone tokosoa nyumba kusina abantu bachire batete kutoita batokole ayuna amarama sabaito asinginjo ntoko banobwoba toitwe tokwe gose totige abandi turatwara bisaku amate amona bana kinyakuru sorogongoro no basabire serikali nyako bakayokorobo tukibaba senchira bwango irikoreta amachibo bwango no bwasukiri kumanyanga nkire to mwanche bagosire bwo mabwa senchira taramanyika kaboniga na nyara ko komenta umurembe na gotinya oborendi asayaiga kuripoti getsekera nambe mogian soka TV kuri Kenya mugonchoro mogenda kegotoka ga Chitago borabu ward bunge ya South Magrango county ya Kisii retare na Dominic Onderi Nyabuto.